Ekpa Mabatida Ntamu. A vanhu va musava loko vo sala hi le ndzhaku boda ngo tata ntirha ngwe humeleli. A vanhu lava ntima loko vo sala hi le ndzhaku boda ngo tirha kahle no ku byela swi nge pfuni nchumu. U tlela na ndlala va ku se u dlabe va ku nawu a fanelo ya mun'wani va makhelwa ncini. Loko yaka a baraka a va cukele a ku humelela ku va tshamile vona vo langutela a kuwa. Ni yakile a baraka ni suka se ni famba mina ni ya oda muchumu ni ta xavisela vanhu. Va mavondo va ku swe va ni vangela na matlevo ni ri kule na vona ni ti tirhela swa mina. Swa yantswa mina va ni dlaya hambi n'wana mhani a file ku ve na yena phela a swi lava ku hanya. Loko mina se ni vulavula va ku hi swona wu swi vulaka hoxa xinene ku n'wina mu ni xanisa. Ni tshike ni va ni dlaya hi ku loko ni fila ku nga ta fa na n'wino. Ni tshike ni va ni dlaya hi ku loko ni fila ku nga ta fa na n'wino. Va tshike ni va ni zona loko va ni zona a va zondi na n'wino. Nge buzi byala ni buzela ku ta kuma vanghana. Nge buzi byala ni buzela ku ta kuma vanghana. Ngi fambe tinyanga ni khendela ku rhandziwa hi lava va ni zondaka. Wo hlamala munhu loko a tshamile a busy ku zonda mun'wanyani a rivala ku siku rata ra yena ra khombo. Wo hlamala munhu loko a onheriwa a busy ku dlaya van'wanyani a rivala ku ta swi siya swa misava. Wo hlamala munhu loko a onheriwa a busy ku dlaya van'wanyani a tivangela nandzu ka Xikwembu. Kumbexani mina ni nga dlaya loko o ni tsema nenge hi mavomu lowu ni nga tswariwa na wona ka mamani. Mutshama hi ku beja muku luya loko ta ka mina nge kumi nchumu. Mu nga beji ka muti wa hi vanhu hi ku leswi taku a mi swi tivi. Mu nga beji ka muti wa hi vanhu leswi taku a mi swi tivi. A vanhu va musava loko vo sala hi le ndzhaku boda ngo tata ntirha ngwe humeleli. A vanhu lava ntima loko vo sala hi le ndzhaku boda ngo tirha kahle no ku byela swi nge pfuni nchumu. A vanhu va musava loko vo sala hi le ndzhaku boda ngo tata ntirha ngwe humeleli. A vanhu lava ntima loko vo sala hi le ndzhaku boda ngo tirha kahle no ku byela swi nge pfuni nchumu. Swere ni nga dlawa hi ndlala ku ve muna mali. Swere ni nga dlawa hi timhaka ku ve muna mali. Mungu swi lava yena a nga onha swa vanhu. Swere n'wina mabeja ti nge mi kumi la misaveni. Ku na tin'wanyana timhaka ta ku wena wo ti endlela. Tin'wanyani to endleka, tin'wanyani ta vana, tin'wanyani ta tihomu u kuma ku ti n'wi langutile. Swere mi nge hlembi na maxaka mu famba mu lomba mali. Swa tika ku pfuna mun'wanyani a nga pfunanga nchumu. Swa tika ku pfuna mun'wanyani a nga humesanga mali. Mina ni khensa vatswari hi ku va ni tswarile. Misava ni yi vonile na nsati se ni tekile na vana mu va vonile na mintirho ya mavoko na yona mu yi vonile. Ni nge soli a vatswari ni ku. hundlelela, wo hundlelela ku famba ka wena, wo hundlelela, wo hundlelela ku famba ka famba ka kona, wo hundlelela, wo hundlelela, a wu chavi la u fambaka kona, wo hundlelela, wo hundlelela. Tsepisi Chauke, Mercedes Benz aridondi ya michini ni raha xigodo dedeleka va ku sala mina ni nga raha ni nyimile xikhofu ka vila ra movha hi ku ndulukela ifongoffongo bobo chana mavende leyi khomile ndzwana yo lakatsela hi hlekete xikhali xikhala xa ha tirhi xihoza i nyama loko xi file ka xihanyo xi hlantsweli bodo loko xi tsundzunta xa dlaya ndongile hluka mfula bava tsepisi xivuluvulu ni gobo ra mboko xa tinsimbi sinya utsutsumi nghozi u fela la ngwamila kona tamana ncakunyi no munyungela a wu xaniseki nkombe sweka xiyandla banga nlodla hi ririmi xihlahla-nkulu mafihla swivandza xinyori xa humba xa uke ka ku famba ka wena wo hundlelela, wo hundlelela ku famba ka.